Салам алейк, зи балаяр! Алейк салам! Къе чи бахчада зулуз талукьарнавай мярекат кьиле физва. Къе чи тӀебиатдин виридалайни ажайиб вахтунин эвердалди кӀватӀ хьанва. Бахча аялрин гъилин яратмишунралди, зулун майвайрални, емишрални безетмишнава, гуьрчегарнава. Къенин чи мярекат манидалди ачухзава. Зул шаиррин рикӀ алай вахтни я. Гьам урус ва гьамни лезги поэзияда зулуз бахшнавай гзаф шиирар ава. Вучиз лагьайтӀа, зул виридалайни мягьтелардай вахт я. Са патахъай магьсулар кӀватӀдай, тӀебиатдин шад рангаралди безетмишнавай вахт я. Муькуь патахъай сефил, тарарал алай пешер аватзавай, къушар чими уьлквейриз хъфидай, датӀана марфар къвадай вахтни я. Лангар пешер алай талар, вуч хуш хьана заз чи багълар, лагь мани, азиз дустар, ачух жеда чи гуьгьуьлар. Йикъар жезва къвез-къвез куьруь, къвез цавараз фер, гьаваяр жез макьи, мукьва-мукьва жез чимер. Хипи хьана авазва къацудавай пешер, дисти-дисти вугуцизва дуьнья четин кӀел. Хипи хьана пешине агъуз, къвез сипягуз къувана, зул фенвай йикъар туш чун бахтадиз атана. Атана зул, атана, жийизвай свасди, кьатӀар кьуьлуь ацӀана, ацӀай кӀеви свасди. Рекьерай мигигъаяр, тана тик-тик кӀвалахар, чилер тирвал цазвай чанар, физва жуьре кӀвалахар. Акъатна гьа чими ракъа багъишар, инсан вахтар тӀебиатдин суьрет я, акваз-такваз дагъдин къамат дегишар, къайиш авай яд Къарасу девлет я. Масуд-масуд и чкайрин гьахьмизезва пазар, са кӀус тас тирел, килиг садра гадаяр. Алукьна зул къизилдин ранг лишандиз, тамун тӀара дегишарна либас. Къижи шагьвар чуьлда авай хупӀ атир, пеш гадаяр кьулухъ тушир са тазни. Гагь чигеди, гагь марфади арабир, дамахдивди рагъ феди кӀевирда, накь чим гайи хтул гьава адан чир, къакъуза яз лайлах тир ван къакъурда. Чуьлда цанвай никӀер, хуьруьн колхоздин гатун зегьмет, кӀватӀна вири куьмекдин, вахтар хьанва никӀер, багълар салазни, пирер ягъиз къарар гуда гьуьрметдик. Зулун йикъар чуьлдин гуьзел акунар, сад-садавай аквадачни гуьрчег яз, яд кухумнай кьуьзуьна бегьли гьунар, пирихандиз аквада вун гуьрчег яз. Зул вири виридалайни гуьрчег, тӀебиатди вичел къизилдин яру, хъипи, цӀару, рангарин либас алукӀна акъвазнавай вахт я. Хайи хуьр къужахламишна элкъвена кьунвай сад-садалай кьакьан дагълар хважамжамдин жуьреба-жуьре рангаралди гуьрчег хьана акъвазна аквазва. Абурун кьулухъ лацу живедин бапӀахдин кӀаникай рехи чӀарар хкатна, Шагьдагъдин вичин важиблувал къалурзава. Тише, тише, тишина, осень в гости к нам пришла. Дождик песенку поёт и на землю. Куьн закай рахазвани? Э. Зун атанва зулун салам гваз, дустар. Куьн шад яни? Э. Зулун тамарин акунрал рази яни зи гъвечӀи дустар? Э. Ша зул, ша зул чи аялрин патав, чи мярекатдал, гуьзелар ая чи мярекат. Эх, зулун руш, ви акунар иер я, емишарни ширин я, ви пешерин чун къугъвадач, гьар куьчедиз фейила. Зулун руш, чи аялри вакай шиирар кӀелда. Куьне закай шиирар чирнавани? Э. Лагь кван, лагь кван, зун гзаф шад я. Алукьна зул дегиш хьана тӀебиат, хъипи хьана пешер вири тарари, чӀулав цвер кьибледихъди ийиз кат, гатӀумзазма хура авай гарари. Аферин зи хвадиз. Алукьна зул, къвезва куьлуьз мафални, алахьна чал, къвезва чимиз лакъални, ацӀурзава белекади кьатӀални, селин хьанва чи вилериз нахални. Баркалла зи хвадиз. Зун са вахт я къизил гимиш, зун са вахт я майва, емиш, зун са вахт я мафан дуьзмиш, зун са вахт я цифер дигмиш. Зун атана чилез мад, сийир нана гьувая, шимел кваз хъфена кат, ши къвазава сувая. Аферин баладиз. Рагат пешер ала тарар, хуш-хуш хъийида заз чи багълар, лагь манияр, азиз дустар, ачух жеда чи гуьгьуьлар. Баркалла зи рушаз. Атана зун, дидвехлин дув илгьам гана шаирдиз, атана зун, нурар гуз вун рангар яна шиирдиз. Аферин, аферин. Зул я чи берекат, вахт, зегьмет чӀугун инсандин бахт. Дере фагьуй гьар садаз тахт, атана чаз къизилдин зул. Аферин зи баладиз. Хъша чими эквер, кучин хьанва мад хъфи, таяр-тамар хъипи я, чукӀу я хьи чан къизилди. Баркалла зи рушаз. Алай пези зуда, пехъ гьамгар калувда, инсан мийимиз кӀвачиз, заз вун вил ийиз хъчиз. Кьегьал гада я зи хва. Аялри зулуз бахшнавай «Зулун рангар» тӀвар алай кьуьл гьазурнава ваз. Гзаф шад хьана зи гъвечӀи дустар. Куьне гьикьван иер кьуьл заз гьазурнава, баркалла квез виридаз. Сагърай. Зулун руш, чи рушари ваз мани гьазурнава, абуру ваз урус чӀалалди яда. Ваз урус чӀал чидани? Чида заз. Мумкин, зани абурухъ галаз мани ягъун. Зун уьлкведин вири вилаятра жезвайди я. Листья пожелтели, птицы улетели. Осенью, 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 осенью. Луга на дороге, холодно на пороге. Осенью, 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 осенью. Друзья в сапожке, где проводят ножки. Осенью, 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 осенью. Хмурая погода, душная природа. Осенью, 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 осенью. Осенью, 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 осенью. Баркалла, баркалла зи викӀегь аялриз. Чи аялри къарникъуздин кӀаник лугьудай махунай сегьне гьазурнава. Ша, буюр, килиг. ЙикӀаникай са юкъуз цвек акатда марфадик. Гьиниз катда, гьиник чуьне хьурда, къарникъуз. Аквада идаз бицӀи къарникъуз, цвекни фена адан бармакдик чуьнуьх жеда. Ацукьна къарникъуздин кӀаник марф хкатдалди вил алаз акъвазнава. Марф къвердавай къати жезвай. Къарникъуздин патав луварни чиляй физ чепе лукӀ агатна. Гьиниз катда, гьиник чуьнуьх жеда? Цвек, я цвек, зунни фимун къарникъуздин кӀаник, кьилелай кӀвачел кьеженва, лув гуз жезмач. Зав гьиниз ахъайда, и чка авач. Дардизни хьурай, хатур амаз тахьурай. И гафар ван атайла, ахъайна цӀекӀуьре чепе лукӀ къарникъуздин бармакдик. Марф мадни къати жезва, михьиз кьеженвай кьиф къарникъуздин патав агатна. Гьиник чуьнуьх жеда? Я цвек, я цвек, зунни квехъ галаз ацукьнава, михьиз кьежена зун, дулуллай ятар физ. Зав гьиниз ахъайда, и чка гьич авач. Агат хьухь ман, чка жагъида. КӀифрезни чка жагъана. Марф хкатзавач, къарни куздиз мукьув нуькӀ агатна. КӀвачел акула, калатна вула, ахъайна зунни къарни куздин кӀаник. Ина чка авач. Агат хьухь, чка вирида хьада. НуькӀрезни чка хьана. Ингье куьр чӀурал атана, акуна къарни куз. Чуьнуьхна зун, зак чӀурал агатзава. Язух я адан, хьа чун мадни агатин. Куьр чуьнуьхайрайвалди сикӀ агатна. Квез ина куьр акуначни? Ваъ. Агатна сикӀ мадни, ни чӀугуна? Ина туширни ам чуьнуьхайди? Им ина гьина чуьнуьхда? АкӀан чӀавалди марфни куьтягь хьана, рагъни экъечӀна, вири хкечӀна, къарни куздикай шадзава. Цвек фикиррик акатна. Сифте заз цвекди, къарни куздин бармакдик чка бес жезвайди тушир, гила вири вадазни чка жагъана. Къвакъ, къвакъ, къвакъ. Вири килигна. Къарни куздин бармакдал кьиб ацукьна куьрезва. Я халкьар. Къарни куз. Гаф кьатӀалай атӀана, катна ама. Килигна вири къарни куздиз, гъавурда акьуна, вучиз сифтедай садаз чка тӀимил тир, ахпа виридаз чка жагъана. Гьелбетда, аялар, рикӀ дардиз хьана кӀандач. Дуствили халкьарин садвал арадал гъизва. Виридан къуват сад хьайила, вилик квай еке месэлаярни регьятдиз гьализ жеда. Чка вучиз виридаз бес хьанайтӀа, аялар, куьн гъавурда гьатнани? Марф атайла къарни куз чӀехи хьанва. Баркалла зи балайриз, икьван иер шиирар кӀелайда, гуьрчег кьуьл авурда, икьван гуьзел мах лагьайда. Гила, балаяр, заз хъфидай вахт хьанва, зи зулун тамуз. За квез и гуьрчег сувариз тадаракарни гъанва. Къачу кван, зи балаяр, зулун майваяр. Ма, зи балаяр, аферин квез. Гьа и дуствилин ва ислягьвилин месэладалди, гьуьрметлу юлдашар, чна чи мярекат акьалтӀарзава.